Wa kelĩ wa matukũ 16, mweinĩ wa thanthatũ, mwakanĩ wa 2026, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. The only person I will allow Sifuna to deputize is Maraga. Nobody else. Amwe ma ambunge ma ODM kũweta kũkwata mbau Maraga kwĩtya ũpresident. Ona ĩtha wĩ mheshimiwa, ũkaenda kũĩĩa kĩveti kĩtatonya kũveta nzou, ũĩe mbee wakyo, ũkĩe nzou ii, naku nĩwe wanengiwe wĩa wa ũthi ũveta nzou. Mbalũka kũtũla mũtĩ Mwengi Mũtuse kũlea kũthĩnĩkĩa thĩna wa nzou Kibwezi, vala kana kamwe kooaiwe nĩ nzou ĩyo. Ũseo ũkethĩa kanisa nĩya enlighten andũ, ĩkamatavya ũla wa w'o, ĩkamatavya, ĩkamanenga direction yĩte kũengemea mũlengonĩ fulani. Atongoi ma kanisa kwendeka kũneena ũw'o na kũtaa ateti kũola ĩvyũvi ya siasa. Wasisya kĩsio kitũ kĩi na sitima. Transformer nĩsyaetiwe sukulu na iyaaĩsa kwĩthĩwa twaaĩsa kwakanĩw'a myaki. Na ene nthĩ ma Katĩkomo Mbooni kwĩkala kĩvindunĩ myaka 8 mayĩkaĩla silikalĩ kũtũngĩĩa sitima. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, amwe ma atongoi ungu wa Linda Mwananchi measya mo mekwata mbau David Maraga, vala angĩ meũweta kana mekwata mbau ndongoi ila ingĩ sya ũlei. We nũkwona kĩĩ ta kĩtonya kũete mũaanĩko na kwongela vinya ngalĩko ya president kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani wa 2027? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana yĩĩ vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye ũtavye kana amwe ma atongoi ungu wa Linda Mwananchi measya meũkwata mbau David Maraga, vala angĩ meweta kana mekwata ndongoi ila ingĩ sya ũlei. Wĩona kĩĩ ta kĩtonya kũete mũaanĩko na kwongela vinya ngalĩko ya president kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani mũnene wa 2027? Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana nĩvatonyeka vakakũsĩĩwa mũthingitho mũnene wa kĩũteti ngalĩkonĩ ya ũlei, ĩtina wa amwe ma ambunge kũtilĩka na kwendekethya ũla waĩ Chief Justice David Maraga kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Maineenea ũmbanonĩ wa mũika kũya Ũfungamano, mũmbunge Carol Omondi, Wilberforce Oundo na Caleb Amisi nĩmalea vyũ wandanĩ ngwatanĩo ya ODM ĩla ĩtongoew'e nĩ Oburu Oginga na kũweta sanzũ kũmũkwata mbau David Maraga mayenda amũika kwosa kura na kũmũkwata mbau Maraga kũokoa nthĩ ya Kenya. Mwaka mweũ nũũ kũtwambĩĩsya maũvoo. Kwa kĩla kĩonekaa ta mũtilĩkangano ngalĩkonĩ ya ũlei, amwe ma atongoi na ala me ĩkundinĩ ya Linda Mwananchi nĩmaweta kana mayĩthĩwa maikwata mbau atongoi ala methĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩlungu yĩasa, na vala mamũkathĩa ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga, maimũweta ta waĩlĩte kũnengwa ĩvuso ya kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Tunaweza jiunga na huyu na huyu, wacha watuunge, lakini hatuwezi enda kwao. Hao wakuje, this is our call for a generation. All these tribal groupings must come and support killing people like Maraga. And if Sifuna is not going to be a presidential candidate, the only person I will allow Sifuna to deputize is Maraga. Nobody else. Now they achieved their call for their generation. What is the call of our generation? What is this generation fighting for? This generation is fighting for economic liberation, economic emancipation, economic recovery, economic renaissance of this country. That is the call of our generation. Hakuna kurudi kwa tribal groupings. Msituambie hapa ati hata kama bora tu Ruto aende, tunaweza jiunga na huyu na huyu. Wacha watuunge, lakini hatuwezi enda kwao. Maraga na ũla watongoesya ũmbano wa amemba ma kyama kya United Green Movement Party, katĩ wa atongoi angĩ, nĩweevĩta kana kethĩwa akanewa ĩvuso ya kũsumbĩka nthĩ ya Kenya, akaĩkĩĩthya kana nĩwokitana na maũndũ ma ũlũsani. Thank you. I am ready to declare on oath. I am ready to declare on oath my assets and give a full account of how I acquired each piece. That I can tell you. I challenge fellow Kenyans, this is my personal pledge to you. I will not steal from you. I will not allow my family to steal from you or my friends. Those I will appoint to serve with me, I will not allow them to steal from you. Resistance to corruption is not a slogan. It will be the governing standard of my administration. I will empower the investigative and prosecutorial agencies, including EACC, the DCI, and the ODPP, to carry out their mandate without political or executive interference. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa kyama kya PLP Mwandũ Martha Karua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvingũa ĩvuso kwa mbũlĩli kũmanyamasya ene nthĩ. Aiweta kana mũinyũ ũũ nĩ mũisyo wa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Do we have to worry about goons when we are leaving our houses? Has this become Haiti or worse? We need conversations. We are not helpless. There's something we will do to rescue ourselves, but we will have to be together. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũteti wa kyama kya Wiper Patriotic Front, James Kimanthi Mbaluka, nĩwakosoa mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse kwa kũema kũthĩnĩkĩa thĩna wa nzou wa kĩlio mbunge kĩu kũvikĩa kwĩsa kũaa mwene nthĩ ũmwe mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩsionĩ kya Kiboko kĩlionĩ mbunge kĩu. Aneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Matuu wodinĩ ya Ngũũ Masũmba, kaũndĩnĩ sya Makueni, Mbaluka nĩwaweta kana mũmbunge ũsu ethĩĩtwe ate kwosa matambya kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu wa nzou vamwe na nguthu nene ya ngamĩle ila syĩthĩĩtwe syĩnyamaasya ene nthĩ isionĩ sya Kĩkũmbũlyũ na mawĩthyũlũlũko make, kũla mũvĩa wa KWS walasimĩka kũinga nzou mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũvetanga kana kũsivetanga mawĩkalonĩ ma ene nthĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. James Mbaluka aineena nĩwakosoa mũmbunge Mwengi Mutuse kumana na kĩla waweta ta wĩthĩĩtwe aithũkũma na kĩkono kũkonya kũsukumĩa kũvetangwa kwa nzou mawĩkalonĩ ma ene nthĩ. Kũvikĩa kũawa kwa kana ka ũkũũ wa myei 10 wa kwambĩlĩlya ũu nĩ nzou kĩsionĩ kya Kiboko vakuvĩ na sukulu wa eĩtu wa Saint Anne's Kiboko. Nĩthĩĩtwe ndyasya nzou na ngamĩle ivetwe kĩsionĩ kwitũ. Yu tũũneena ũsu ũaiwe oaiwe Makĩndũ Kiboko. Na nĩnaisyo, ndũtonya ĩtha wĩ mheshimiwa ũkaenda kũĩĩa kĩveti kĩtatonya kũveta nzou, ũĩe mbee wakyo, ũkĩe nzou ii, naku nue wanengiwe wĩa wa ũthi ũveta nzou. Na ndũkaĩaa andũ makw'a, it is a shame. Kwoou andũ ala me vaa, endai mwĩe mheshimiwa nũtwĩkĩĩte aibu kũvikĩa kĩkw'ũ. Na nũtwĩkie naĩ, nũndũ yu tũendete kũthikana. Na nĩneena vaa nasyo, endai mũmwĩe, tũvetewe nzou, na tũivetewa ngamĩle, andũ maitũ maeke kũkw'a. Ndiĩ na ndeto mbingĩ ũmũnthĩ, nũndũ tũkwetye kyu. Inyia wa mwana ũsu anavithũkĩwa kavindanĩ kala ũnakuĩte kana kau na kana kangĩ makwakya anendete kũmantha kĩvalũa kya kũvũa ngũa vala ũnatiwe na maũmĩsye mai ma kũtũlwa kw'oko na ũendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Makĩndũ. Vala ene nthĩ kĩsionĩ kĩu kya Kiboko manalete na mwĩĩ wa mwana ũsu maiweta nĩ mwene nthĩ wa katatũ kũawa nĩ nzou kĩsionĩ kĩu, ĩndĩ mesa kũnengana mwĩĩ ĩtinanĩ. Ũla wa kelĩ, ũmũvĩa wa KWS walasimĩka kũvukusa imwe sya nzou ila syĩthĩĩtwe mawĩkalonĩ ma ene nthĩ kĩsionĩ kĩu. Na andũ maeke kũka kũneena mũno ĩla andũ makw'a. It is very wrong. Ndweteela ĩla mũndũ wooawa ĩ nzou, ũkasya yu nĩndĩ saa syaku sya kũi kũthũkũma andũ ũvete nzou. Na ũtũaa vo. Kwa hivyo mimi niseme, hiyo kitu ndio imenikasirisha. Kavindanĩ kau Mbaluka nĩwavie ĩtheka wendi wa Mwengi Mutuse wa asyoke kyamanĩ kya UDA eke mũchujo. Aiweta we nĩwathamie mĩlĩnĩ ya Kenya Kwanza na kũlika ngalĩkonĩ ya ũlii. Mimi nilikuwa pande hiyo and I don't want an invitation. Nĩneewie ndi invitiwa mũchujo wa UDA. Ku nĩnaumie ũndũ naumie kwa Satani. Kĩla mũndũ naisye, kĩla mũndũ naisye aende akate ngũlũe yake ĩ kyaũ? Laundi ũũ Akamba meta Stephen Kalonzo wa Musyoka, na twĩ vau kwa Wiper, na tũikwenda kwĩw'a ndeto ingĩ. Kwoou mwende mwĩsĩ andũ mbaĩ onthe meyĩkwatĩtye Kalonzo kũtw'ĩka mũsumbĩ. Kau nĩtwakwatĩanĩa. Na tũyuma vaa, ve aeni aingĩ mũno maumie kũasa. Nĩ kũikwasya twĩthĩie kũu kũteawa ngewa isu. Kama wewe umetoka mbali, peleka report. Huku kunaitwa Ukambani na ni kwa Stephen Kalonzo Musyoka, na huku ni one term. Mũtongoi TV kuma Matutu, Ngũ, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Atongoi ma kanisa nĩmendekaa kũneena ũw'o na maita atongoi vamwe na ene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ ma kĩũteti na kũola ĩthuthi ya siasa vaa nthĩ ya Kenya ĩvindanĩ ya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 wathengeea. Nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwovi, ũla nĩ mũteti kuma kũya Matũngũlũ, vala waumanĩa mũno atongoi kũtũmĩa mbũlĩli kũtolonga mũuo wa nthĩ ya Kenya. Mwovi nĩwenda silikalĩ kũmina syĩko sya kũtũmĩa mbũlĩli na kwosya matambya ateti ala meũtũmĩa amũika kũtolonga mũuo wa nthĩ ya Kenya. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ. Mwovi nene kũya Tala ũtana no nginya atongoi ma makanisa maũngame na ũw'o na ũlũngalu mwingĩ, vate kwĩkĩa ngalĩko ona ĩmwe kũta atongoi ma kĩũteti vamwe na ene nthĩ ũla ũndũ ma maendeeo na ũteti va Kenya, ũndũ ũla kĩũtetheesya kũola mũtĩa wa kĩũteti ũla ũendee naĩ kũmbĩla nthĩ ĩno kĩla mũthenya. Ene nthĩ matavw'e kĩla kya w'o, nĩkũlya ĩkanisa yĩtavye ene nthĩ kĩla kya w'o, nũndũ ĩla tookĩla na kũtindĩa kũvũa silikalĩ, nao nĩendee na kũtwĩka maendeeo. Kwoou nĩkũlya ĩkanisa, nĩtwĩsĩ there is no way you can separate church and politics. Politicians nĩmo ma implementaa policies sya silikalĩ. Politicians nĩmo maetae, maneenanasya maũndũ ma development katika certain areas. Na ĩla ĩkanisa yekala ũtee na yasya yĩi support silikalĩ, yĩineena ũndũ wa silikalĩ, it is wrong. No ũseo ũkethĩa kanisa nĩya enlighten andũ, yĩkamatavya ũla wa w'o, yĩkamatavya, yĩkamanenga direction, yĩte kũengemea mũlengonĩ fulani. Yĩw'a yĩ neutral, lakini ndwĩthĩa nĩya advise andũ accordingly. Ĩngĩ nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ĩtongoew'e nĩ katiba kala kanengete mwene nthĩ ũthasyo wa kwĩelesya kwa nzĩa ya kĩvathũkany'o, nake mwene nthĩ kũkwata mbau ngalĩko ya ũteti ĩla ũkwĩw'a we ayendeew'a, na vai waĩlu atongoi kũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a kana kũtolonga mũuo wa ene nthĩ. Katiba ka Kenya is very clear. Mũndũ ena freedom ya ũsupport any political party. Mũndũ ena freedom ya ũsupport mũlengo wowote wa silikalĩ. Lakini nĩtũkwona andũ maitũmĩwa goons. Ĩtha wĩ support mũlengo mũna, ũkethĩa nao nĩwambĩĩa kũarasiwa. Ĩtha ndũ support mũlengo mũno, nĩwĩthĩa nũarasiwa. Nĩkũlya ateti maitũ, atongoi, tũeke ũtũmĩa goons kwondũ wa kũataki andũ ala angĩ. Nĩtwonete mavinda maingĩ o mũndũ akathi akaatakiwa. Kĩla mũndũ ena, Kenya twĩna freedom of speech. Nĩwaĩle ũneena kĩla ũkwenda na wĩna freedom. Na ndũnengwa mwanya ũ speak yourself. Nũndũ democracy nĩyookie na yatũnenga freedom. Vaa ĩngĩ aiweta kana ũũ nĩ wonany'o wa kwĩthĩwa na mathĩna nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe. Ayenda silikalĩ kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina syĩko sya mbũi ila syendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Ĩvindanĩ ya ũsakũani, tũendee kũthengeea ĩvinda ya ũsakũani, kwĩ kwonany'a kũkeethĩwa na ithokoo mbingĩ mũno. Kwoou silikalĩ yose mwanya ĩũngamye kĩndũ kĩĩ kya goons, nũndũ ũkeethĩa ũsakũani ũkeethĩwa na matatiso maingĩ mũno. Kwoou ateti maitũ maeka ũtũmĩa goons. Na i goons nasyo, wĩthĩa mũteti wa mũlengo etũmĩa goons, nake ũla ũngĩ woka nosyo ũkũtũmĩa. It does not make sense. Kwoou nĩkũlya atongoi, te sera syaku ũteũtũmĩa goons. Nasyo goons ii twĩta goons no syana sitũ. Nao syana sitũ syeka ũtũmĩka naĩ. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto nĩwatetea ĩtambya ya nthĩ sya Africa kũtoeesya ũmbano wa G7 na aiweta ve vata wa kũalyũla ũnyanya ũla wĩvo kũĩkĩĩthya ĩlembeta ya Africa nĩyatetheka. Aineena na andĩki ma maũvoo, Ruto nĩwaweta mo menda Africa ĩnewe mavuso meanene ta malembeta ala angĩ kwa kwĩthĩwa yĩ na ũthwii ũtonya kũtetheesya mwĩana wa nthĩ yonthe. Susan Kavili na maũvoo. President William Ruto, ũla umie vaa Kenya ĩyoo wĩoo kwelekela nthĩ ya France kwondũ wa ũmbano wa nthĩ sya G7, aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũvika nthĩ ĩsu, nĩwatetea ĩtambya ya nthĩ sya Africa kwĩthĩwa ũmbanonĩ ũũ, aiweta kana ĩvinda nĩ ĩviku ya kũseũvya walany'o mweũ wa nthĩ yonthe, kana New World Order, na kũalyũlya ũnyanya ũla wĩvo kũĩkĩĩthya kana kĩla ĩlembeta nĩyatetheka. We are clear on what we have come to achieve and what Africa's position is going to be Secondly, we will be in the new global order. We believe that a new San Francisco moment is imminent. The world order as we have known it is faltering. It is not that it's going to happen, it's already happened. Africa was not present when these institutions were reconfigured. Then, this time round, Africa must be at the center of it. Ruto eweta kana ũkũlyo woo ti kwenda Africa yĩkĩwe kyendi, ateo nĩnewe mavuso meanene na malembeta ala angĩ ma nthĩ yonthe, kwa kwĩthĩwa yĩ na ũthwii mwingĩ ũla ũtonya kũtetheesya nthĩ yonthe kwĩanana. Africa is not a problem to be solved. Africa is an asset. Africa is an opportunity. Africa is not anybody's liability. Africa can actually significantly and will significantly contribute to global prosperity. Why? Number one, we have huge natural resources that can be used, including critical minerals that are necessary for energy transition. Ĩngĩ, President Ruto nĩwaelesya mũĩkĩĩo wake wa kana mbee wa ũmbano ũũ kũthela, mũũngamo woo ta atongoi ma Africa nĩ kwĩthĩwa wĩsĩwe na kwĩtĩkĩlana ũndũ Africa ĩkũkonw'a ũseũvyanĩ wa ũĩ wa kwĩseũvĩsya kana artificial intelligence. I am very clear that we will leave here tomorrow with, number one, our position having been understood, and number two, having concrete proposals on how Africa can access concessional resources, Africa can contribute its assets to global growth, and number three, whether it is energy transition, whether it is food security, whether it is labor mobility, or whether it is building a bigger market, Africa will have a say. And finally, that we will agree on how technology, this time round, artificial intelligence, Africa is not going to be merely a consumer, that Africa is going to write the rules and is going to be co-creators on how artificial intelligence drives the next industrial and global revolution. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa wĩnzi wa mavia me lato na ũkwati wa ũkanganĩ Ali Hassan Joho nĩwekĩthye kĩthito kya Kenya kũkwatana na nthĩ ingĩ kũkitana na ũtei wa makũyũ ũte mwĩtĩkĩlya ũkanganĩ, ũla ũũtuma nyamũ sya ũkanganĩ siithela. Aineena ũmbanonĩ wa 11 wa maũndũ ma ũkanganĩ kũya Mombasa, Joho nĩwaweta thĩna wa ũtei wa makũyũ ũte mwĩtĩkĩlye wĩkũmbĩlĩte nthĩ yonthe, aiweta ve vata vakekĩwa mĩtalatala na mĩao ya kũsiĩĩa nyamũ sya ũkanganĩ. Angelina Mose nĩ mwandĩki wa maũvoo kuma Mombasa. Nene ĩkomanonĩ ya mĩthenya ĩtatũ ya maũndũ ma ũkanganĩ na ĩla yambĩĩsya rasmi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũkanganĩ na wĩnzi wa mavia ma lato, Ali Hassan Joho, nĩwaweta kana ve na vata wa ngwatanĩo na nthĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũmina ũtei wa makũyũ ũtaĩlĩte ũkanganĩ na isionĩ ila ingĩ. IUU is not a Kenyan problem only. It is a global problem. Every country you speak to speaks on IUU. So it is important that we come with concrete plan of action. Number one is that one that I told you, blacklisting of any vessel that has been caught in IUU issues. Nĩwaweta kana ve na vata wa nthĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩsyeekĩa mĩao ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũkitana na ũtei ũtaĩlĩte na ũla ũkũweta kana nũvalũkĩtye vanene ũima wa syũmbe sya kĩw'ũnĩ. Number two is to increase and align or realign policies that are in support of enforcement. Number three is sharing of data, sharing of information, and sharing of surveillance and technology, so that we can be able to know who is in our waters, who is operating in which waters, and whether they are licensed and regulated. Nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlivoti syĩko ila ikwoneka ta itonya eta mũisyo na kwongela ũtei wa makũyũ ũtaĩlĩte nĩ kana matambya ala maĩlĩte mavikĩĩe kwoswa. We have seen a surge on our numbers. We now have over 50 Kenyan-owned, Kenyan-flagged vessels that are fishing in our waters. A year ago, we had just about seven. So you can imagine the increase, the interest that is being generated. And our ocean is a corridor of bluefin and yellowfin tuna. And because it is one of the most valuable, most marketable, we have had different commitments and discussions to increase the production. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee nĩ kana ekali ma katĩ komũ kũya Mbooni nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo kũsukumĩĩa kambuni wa Kenya Power kũmatũngĩĩa sitima ũla watililwe na ũla mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu Erastus Kĩvasũ ũtwie aimatha kũmekĩa kwa kĩlungu kya myaka 8. Ene nthĩ aa meweta syana syoo iitonya kũsoma masomo ma kompyuta sukulunĩ. O ĩngĩ maiweta mena wĩkwatyo wa kũkwata myanya ya mawĩa kethĩwa silikalĩ nĩkwĩw'a kĩĩo kyoo. Titus Makao na ilivoti. Ekali aa ma katĩ kũmũ meweta mũtambo wa mwaki ũla meekĩĩtwe ta waanangĩkie myaka 8 mĩvĩtu, vala methĩĩtwe maineenea sitima ũũ kwa ĩvinda yĩasa matekwona ũsyao. Nĩ mwĩkali wa kĩsio kya katĩ komũ nthĩnĩ wa Mbooni East. Ndineenea transformer ĩno ya sukulu wa katĩ komũ, nĩkwĩthĩwa transformer ĩno nĩyanangĩkie na ĩna myaka 8 yanangĩka, na vai mwaki ũlikĩte nthĩnĩ ya sukulunĩ. One transformer, ũ mwaki wasapulaiwa kũũ mĩsyĩnĩ. Nĩkwĩthĩwa nĩtũmĩneenete ĩvinda yĩasa, na tũyaaĩsa ona ũisya matunda. Ene nthĩ aa meweta sitima ũũ weekĩwa syana syoo nikwĩthĩwa itonya kũsoma itũmĩĩte sitima ũũ, na vala ĩngĩ ene nthĩ mekwĩthĩwa na ĩvuso ya myanya ya mawĩa. Wasisya syana sitũ sukulunĩ syĩnũkaa tene nũndũ itonya ũsoma wĩoo. Kwakya maendaa me aselee nũndũ maitonya kũsoma prep sya kwakya. Wasisya kĩsio kitũ kĩina sitima. Sitima ũkekĩwa vaa kĩsionĩ kwĩsĩla transformer-nĩ ĩno ĩ vaa katĩ komũ, iveti sitũ syambĩĩa masaruni, aũme maitũ mambĩĩa welding, imwana sitũ syambĩĩa seipa. Lakini yu wasisya, ĩla twenda photocopy, twendaa kũndũ ta Tawa. Ĩla twenda ũvĩvĩĩsya yĩembe, twendaa ta Tawa. Iveti sitũ syenda kũsukwa kũvĩvya nzw'ĩĩ, iendaa Tawa. Transformer nĩsyaetiwe sukulu na iyaaĩsa kwĩthĩwa twaaĩsa kwakanĩw'a myaki. Na ithyĩ nĩtũkwenda twakanĩw'e myaki nĩkethĩwa ĩendee na ũtũtethya. Yu nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla kwĩ mũyumbe woo Erastus Kĩvasũ ĩkavikĩĩa na kũmaseũvĩsya mũtambo ũũ woo, o ũndũ ũmwe na kũmanyaĩĩkĩsya mwaki isionĩ syoo nĩ kana kũmatetheesya kũkĩlya ũkwati. Kwoou ndiũkũlya silikalĩ ĩmanye kana sitima wĩ na ũtethyo kwa andũ ma katĩ komũ, na tũkekĩĩwa twĩthwa twaũĩwa mũio na twĩthwa twakwata nzĩa ya ũmanthi wa mbesa mĩvukonĩ yitũ. O ĩĩ, nĩtũũkũlya silikalĩ ĩla yĩkalĩle kĩvĩla ũla nĩ MP Kĩvasũ atũsianĩsye na ngewa ya sitima. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma katĩ komũ sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Amwe ma atongoi ungu wa Linda Mwananchi measya mekwata mbau David Maraga, vala angĩ mekwasya mekwata mbau ndongoi ila ingĩ sya ũlei. Kĩĩ we nũkwona kĩtonya kũete mũanĩko na kwongela vinya ngalĩko ya president kavindanĩ kaa twelekela ũsakũaninĩ wa 2027? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũmwe akasya, Maraga ndakyoona, kĩĩ no kya Kalonzo. Ũsu nĩ Manyoni kuma Kalawani. Ũngĩ akasya, yĩĩ malea ũkwata mbau mũndũ ũmwe makasindwa. Nĩ Miriam John wa Makele Secondary. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, wona twalea ũkwatana twĩkasinda Ruto. Nĩ captain wa Ikanga Volleyball Laban Musyoka. Nĩ katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Twaminĩte maũvoo maitũ ma mwendo na saa 3, tũkũendeea ũsisya maũtũmani maku kana maũsũngĩo maku ala ũkwĩtha ũtũmĩte mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkalĩlye. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Train at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, motor roller, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya NEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Na ũthokya ĩngĩ, twende na kũmanĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ũtandĩthya wa syũma ngũũ sokonĩ wa Matuu na mawĩthyũlũlũko mayo nĩwothothoeete ũng'ei na wasyo wa malĩ ya mwene nthĩ. Ũu nĩ kwĩanana na MCA wa Matuu, Judas Billy Ndawa, aineena kyathĩnĩ kya mathiko, vala ũkũweta kana atandĩthya ma viasala ũũ methĩĩtwe maitwaĩĩsya mate na mavalũa kana business permit. Na vala wenda viasala ũyũ kũkũnwa mũngũ, Ndawa nĩwenda mũvĩa wa ũsĩsĩ kũsyĩmana na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko ii nĩ kana kũtũngĩĩa mũuo isionĩ isu. Ben Mosao na ĩlivoti. Kwĩanana na MCA Ndawa nĩ kana atwaĩĩsya ma viasala ũyũ methĩĩtwe maithũkũma mate na mavalũa kana business permit, ũndũ ũla wothoothete ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ ya mbaa syũma. Matukũ ũng'ei nĩwingĩvie mũno vyũ, especially wĩkita waikwaka mwako waku, weekĩa ndĩlĩsya wĩoo ũyĩthĩa kũiwa kwakya, weekĩa wĩi waku ikũnzwa w'onthe. Na andũ metawa scrap metal dealers. Na mũndũ ũsu ũkũua scrap ĩsu nde na permit yitũ ya kanzũ. Ndawa nĩwenda mũvĩa wa ũsesei kũlikĩlĩĩla na kũkũna mũũngũ ũtandĩthya na ũthoosya wa syũma ithi ngũũ, aithuthya vata wa mũuo isionĩ. Calling upon the OCS Matuu Police Station. Andũ ala meũwa scrap metal, onthe makamatwe matwawa kotini nũndũ wa kũoperate without permit. Enda nasye, don't miss my words. We ndwĩthua, ũendee na ũvinyĩĩa andũ ala angĩ. Kana nĩ mwĩtĩkĩlu? Nĩ mwĩtĩkĩlu? Nĩtwaleile ũvoo wa scrap metal, na ti mũndũ nengete permit. Kwoou ndiasya makamatwa ndio kotini. Ti mũndũ wakamatwa nĩkewe wakamatwa na ndatĩka 3. Ndiĩsĩ kĩla wanengane, naĩ weka ata? O kavindanĩ kau, Ndawa nĩwamathuthya ene nthĩ yĩla mawaa mavikie na ũthokea masivitalĩ ma silikalĩ matanamba ũthi sivitalĩnĩ ila sya kĩmbene, ũndũ ũla ũkũeteta w'o matonya ũkwata ũiiti ũla waĩlĩte. Eka level 4 yitũ yĩmbwe neyo first option. Mũndũ eew'a naĩ, eka twasye vandũ va mbee nĩ va? Ndĩkatw'ĩke ya mwĩso, ũkaela wavinya vyũ. O na kaingĩ ngeũlatya andũ sivitalĩ, na kũnĩwa simũ ngewa tĩ vaa, na ndewa tĩ vandũ vangĩ. Na tĩ na means, o na syaĩkaa nĩngakũna simũ ambulance ĩlatye mũndũ sivitalĩ, ĩmũete sivitalĩ. Wooka kwitũ, walea ũvoya kwitũ, tĩkwĩkĩa ambulance inĩ, tũtwae Masakũ na tĩkwĩtya mauta. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Maana ma ene nthĩ ala methĩawa na mamutha me mwanya kuma kũya kauntinĩ ya Kitui nĩmakwata mĩio ya kũmatetheesya ungu wa walany'o wa silikalĩ ya kaunti ĩsu yĩ ngwatanĩo na ikundi ya Hope Mobility Kenya. Aa matetheka na isululu kana wheelchairs katĩ wa mĩio ĩngĩ ya kũmatetheesya kwĩanana na mathĩna moo. Walany'o ũũ wĩkwatiwa kũmaĩlĩlya mathayũ moo na kũolela mokuo ala mamasũvĩaa. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Maana ma ene nthĩ na ala methĩĩtwe na mamutha me mwanya kuma kauntinĩ ya Kitui nĩmakwata ũtethyo wa syĩndũ sya kũmatetheesya kũtembea, kwona, katĩ wa maũndũ angĩ, kwĩananĩsya na vala mũndũ wĩna thĩna navo. Kuma kũla kwĩ silikalĩ wa kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa mĩvaĩ, kĩthĩo na mathaũ ĩkwatanĩte na ikundi ya Hope Mobility. Yu nĩtwambĩĩisye ĩseso ya kũnengane mobility devices, ila nĩ wheelchair, white cane, walking frame, na crutches, na ona sunscreen sya albinos. Na ĩseso ĩno twĩkĩka twĩ mwamba na Hope Mobility Kenya. Ĩseso yĩĩ ĩkw'a mĩthenya ĩtatũ, vala ĩlengete kũola mathĩna ala methĩĩtwe maikwata ene nthĩ ala methĩĩtwe mayĩkala na andũ aa me mamutha me mwanya, vala atongoi matongoew'e nĩ minista wa kĩthĩo vaa silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Phoebe Mutemi, waweta kana kĩla ĩmutha yĩ mwanya nĩnengetwe ũtheu wa kũkwata kĩvaa kĩla kyaĩlĩte no kana kũtonyethya mwene nthĩ ũsu kwĩthĩa ate na mawũmũ nthĩnĩ wa maũndũnĩ make. Na ĩseso ĩno yĩna maũndũ atatũ me kĩvathũkanganyo makwĩkwa. Kya mbee nĩ kĩu kyonengane syĩndũ isu sya kũmatetheesya kũtembea. Kya kelĩ nĩ kya kũmanenge o counseling, ĩla twĩtaa psychosocial support, na twĩna andũ ma pastors ala me stations ia, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmamaneeny'a, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmatethya, nĩmetethya na matethya andũ moo. Ĩseso yĩĩ yĩkwatwa kũseũvw'a kũkwatĩkana kwa ũiiti ĩvinda ĩla yaĩlĩte kwa ala methĩĩtwe na mathĩna ma kũtembea, kĩsomo, na maũndũ angĩ ma ũkwati katĩ wa ene nthĩ ala methĩĩtwe na mamutha me mwanya. Hii huduma tunapeana leo si siku ya mwisho. Tutaendelea na hii huduma next year, tutarudi hapa, tutafanya pia training ya artisans. Hao ni mafundi wale wanaweza ku maintain na kurekebisha hizi wheelchair. Kwa hivyo mwaka ujao tutajaribu tu expand hii kazi. Tutapeana wheelchair bado na pia tutafanya training ili zile wheelchair ziko hapa Kitui ziendelee kutembea vizuri, ziendelee kuwa maintained, zisiharibike. Ile tu ningeomba watu wa Kitui ni waendelee kujitokeza na waambie wengine wale hawajasikia kuhusu hii huduma. Na waeleze hii vifaa wanapewa wasiende kupeana nje, wasiende kuuza. Hii ni vifaa yao, is a medical device, is made for them special. wakienda kupeana inaweza kumdhuru ule wanapatia, sababu process yetu involves an assessment, measurement and fitting. Ana ma ene nthĩ ala endwa moo mavikie na kũtetheka na ũtethyo ũũ. Nĩna ũtanu mwingĩ, nĩnanengwa wheelchair, nĩũndethya, ngethĩa ndona ũtwaa mwana wakwa sukulu, ndona ũyũthũkũma mawĩa angĩ. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtũnenga wheelchair. Naĩ nĩtembea na mwana wakwa nĩmũkuĩte, no nĩmũtiie nyũmba, ĩndĩ oyu no nĩmũsukume akatembeanga vu nza. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũkũlyo nĩwaumw'a kwĩ asyai na alimũ kũkwata mbau ũtheu vamwe na kĩw'ũ nthĩnĩ wa masukulu me kĩvathũkany'o. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũlilikana mũthenya wa kana ka mũndũ mwiũ kana Day of African Child, Deputy County Commissioner sub-county-nĩ ya Mwala David Tengutwa nĩwathana kana silikalĩ nĩkũkwata mbau ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ sub-county-nĩ ĩsu na yĩthĩĩtwe yĩkũmbĩlĩte nĩ mũnyao kwa ĩvinda yasa. Samuel Mbenge nĩ mwandĩki witũ. Matukũ 16 kĩla mwei wa thanthatũ wĩthaa wĩ mũthenya wa kana ka mũndũ mwiũ, kana the Day of the African Child. Many people become sick because of unsafe water. Mũvĩa wa syana kauntinĩ ya Masakũ nũtwaĩĩsye kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya ũũ sub-kauntinĩ ya Mwala, sukulunĩ wa Ĩkalaasa Primary ũla wĩ Kĩbaũnĩ. Tũi celebrate mũthenya wa syana sya Africa. Ũũ nĩ mũthenya ũla tũ celebrate ya kĩla mwaka, tũililikana syana sitũ, na tũyenda kwĩka masavu mondũ tũtethetye syana sitũ vala tũvikĩte nthĩnĩ wa kwĩanĩsya rights syoo ta syana na wĩkwatyo ũla tũetete kwa syana sitũ. No ũmũnthĩ mũthenya ũũ wĩ celebrate wa Kenya yonthe, na kũu Masakũ tũkomanĩte vaa nthĩnĩ wa sub-county ya Mwala. Na theme ya mwaka ũyũ nĩ kũhakikisha kana kĩla kana kena kũvikĩa kĩw'ũ kĩtheu na kwĩkala ũtheunĩ. Kĩw'ũ nĩ kya vata kwa mwĩana wa syana, na ũndũ kĩtonya ũkwatĩkana kwa ũlaisi nĩ katĩ wa syĩndũ ila syaneenewa mũno kyathĩnĩ kĩĩ. No single case fails to be followed by arrests and the due process in Mwala. And I think that is a good thing that you need to clap for us. Mnafaa kutupigia makofi. On the low side, it appears like Mwala tuko ni mahali penye watoto hawako salama. These are our children. And as you can see, they are safe. Watoto mko poa? Watoto mko poa? Wamesema wako poa. Kazi ya kupata A ama kupata B ama kupata grade gani haitoki kwa mwalimu peke yake. A big proportion of it comes from the parent. Do you support your children? Mnasaidia watoto wenu wakae kwa shule? Do you teach them? Mzazi, mwalimu wa kwanza ni mzazi. Makundi mate ma kĩsilikalĩ ta World Vision, Shofco na Mirai Kenya nĩmaathana kũkwata mbau mwĩana wa kana ka mũndũ mwiũ kwa kũthengeesya kĩw'ũ kĩseo kwa kĩla kana. Water is life, and many children across our country and right here in our own communities getting a clean, safe drinking is a daily struggle. We have to make schools a safe place for the children. We have to make our marketplaces a safe place for the children, because the children belong home, and we do not want to deny them identity by keeping them in children homes. Bwana Yesu asifiwe. So as an organization, we are making efforts to ensure that each and every child get access to water, and there are a number of interventions that we've put in place to see that these children grow holistically in terms of water access and their hygiene. Kuma Ĩkalaasa, Kĩbaũnĩ, sub-kauntinĩ ya Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, nĩtawa Samuel Mbengei. Amwe ma atongoi ungu wa Linda Mwananchi measya mekwata mbau David Maraga, vala angĩ mekwasya kana mekwata mbau ndongoi ila ingĩ syĩ ngalĩkonĩ ya ũlei. Kĩĩ we wĩona nĩkĩtonya kũete mũaanĩko na kwongela vinya ngalĩko ya president kavindanĩ kaa twelekelwa ũsakũanĩnĩ wa 2027? Ũmwe akasya, Maraga twĩmwĩsĩ, 2027 no kwĩnũkya Ruto na Kalonzo aikyosa. Ũsu nĩ maũndũ kuma Malawa. Ũngĩ akasya, Maraga ndesa kwona kĩvĩla, kwoou Linda Mwananchi meke kwasya andũ. Nĩ Peter Wambua kuma Kalawani. Nĩ maũtũmani matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3. Nĩ mũvea mwenda mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũũnengelelye maũvoo maitũ. Sharon Ndinda no ndetheesya kũũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masaku, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa katatũ kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu na ũsisivu mũnini masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 14 kũvikĩa 23. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko. Sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũyĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 29. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.